mayambo amuk taram nokchari ngasigi topic asidi Bible ase samada sama sumni haina praman tawba aduni proving that the Bible is true habisi maram de khoina masi yengmina se masi yam maroiba topic ni masi khoina defend tawdamne aduga isha amanga su masi Bible se me khoina defend tawbung ngani howding de ishora hana prathana tawse Sagatale by Paisho, Yam Tagasaripa, Nasi, Sukimati Muru Eva Matam, Equator Naki Bible, Tazat Matamasida, Naki Bible Asidepa, Sama the Samasumi, Soiva around the Yauti Havzik Maramda, Barcelona Nine Kara, Nanjakatori, Masikan Hanabo, Kipu, a young Ambukudimun Haki and one the later Napan Wakalotopu, a Nana Krab Kankrab Kudimun Hanakan Bigunu, Takatu Kudum person Hanabo, with an apartment Kankan view. Prabhu Jesu Christ in the Kurunjay. Amen. Koi ahan bada yekse First Thessalonians 5 ki 5 ta ipazrake 20:21 asumna hai despise not professings tungda lakadaba sing hana hidokpodo tuku saganu prove all things hold fast that which is good punamak prabanto aduga chumba chena payu habsin masi Bible na kuna pakon chapa Paul na ikoda pidam bane masi gidam aduga 2 Timothy 3:6 na right all scripture is given by the inspiration of the Holy Spirit aduna thawai Bible habse ishogi thawai asen mana tawroge ikhibani habse koina kawkhumse masi me bigi kalpana na tawroge ibanate habse masi Ishona ibni habigi the Bible asida soiba aram sunga gaude habise masi agi topic asina masi part 1 part 2 khaiduk sagani the masina ikhoine ne jagadawni koi amugin si 2 Peter 2 gi 2 Peter 1 gi 20 da parake 19 da sunna habise karino hakanda ikoi gi choi choi daba tungda lakhadaba ishona haidok pipa prophecy gi wai sing lei habni ikhoina masida section ba taragadi amamba da leiba ikoje mangangi Numit adu the Porakanami, Prabhu Jesu Christina, I could avoid the laughter of Madungal and Bungam having 20 the knowing this first, Masihana Quina Kanglabamatung, the no prophecy of the scripture is of any private interpretation. Aduga Bible the peak of prophecy couldn't say, I could sana Lanaina Arta Hanbaki Hangada Banate, Masidi Shore Ishogi Wahi Masamana Arta Gadabani. Have the Masida Piri, Aduga Sidam, verse 21. For the prophecy came not in all time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. Aduna Mamangai the Gi, Mamangai the Lakiba prophecy couldn't say, Migi, Aningagi Matuna Lapanate, Equigi, Aningagi Matuna, si token Hana, Hiram Banate, Iram Banate, Adubu, Ishorna. A saying but missing Dharmachem, but missing Adu the Ngambi Bagimapana, have the Tawai saying when it's Sambidaka, Ngambi Bagimapana, evening, have seen Massini. Aduna Pertibita labor, Dharmaki lighting Mayanga, Equigi, Bible Gilarisinga, Yamna Kenab have Sicarino, Bible Masama Ibase, Ishor Masaman evening, Adu Tabumi Chon Kraba Ecomi Busin, recommend evening, have seen Massina. Masina makes an eye, Paduga Equina Yangsi, the same Namasi Bible say, Ishona Tawa Hapaka Ibra, Ida Brabse, Equina Kamina Kangani, a same way Shorama lay, like Gaviji Magundi Kamina Kangani, Habermatam the Equina. Yangsi, Aduna Isaiah 46:9, and the Ayamupazar Kechida. Remember the former things of all, for I am God, there is none else. I am God, and there is none like me. Ningsingu hana mamang da talki by hiram singado ningsu ay ishoni ay natanakana sulaite ay ishoni have egg manaba kana sulaite masina habiti karino mamang da oikiba singdo ay na hai kangbungami tungda lakadaba singdu ay na haibungami havini verse 10 da yengshiko mai magunje kamai to webne declaring the end from the beginning from the ancient times the things that are not yet done saying my counsel shall stand I will do all my pleasure Mana have the cano. Oh, Matan Tina Mamma, lady, or Kitabusing. Do, over the Aina, Hidoi, Aina Hidoi. Aroi Basi, over the Aroi power in Hidoi, talk to Matam Degi, who's it lack double Kudimase, Aina Hidoi, Aina Habite, Aina big portal, Tungani heaven.
masida harib je keno ishor amada legedaba guldi hawbadagina loibu phawje man khangdaba leithe adu khangi habje man bible da hairame man prophecy piram mayam lei hairiba prophecy thung ase samra samathung aduga bible da yawriba place khande mafum khuding ase masi loina summi habse masine ishona haibni masi chumme habje masi ekona praman tawgudabni aduga asengdaba ishor da ekona leigedaba gul habje makhoi da kaidoga hamatanda sengdaba ishor amatana ko masi haiba ngamoi kuna yengse Isaiah 41 ki 20 to 20 shida imu pazarake. Let them bring forth and shew us what shall happen. Let them shew the former things, what they be, that we may consider them and know the latter end of them and declare us things for to come. Shida haije keno makhoi da saying double lishing aduda missing aduda natraga ishogi saying mini kurmi ne have a missing aduda hayo havni karino hayo haiba taraga di masini hana oikiba singdo hana oigidaba singdo hana oigiba singdo hayo sida haije aduna kan tungda kari thokani habdo hayo sini haidim haidaba singdo kena thokpado kena khanglaga ikona thajan ngai gidamo 20 da see the things there are to come. Tungda lakadaba singdo utpiyo. Hereafter masigi matungda that we may know that ye are gods. Nakoi ishona habje khang agidama habne. Ye do good and or do evil. Phabatau natraga phatabataw that we may be dismayed and behold it together. Ekhoina not agidama. Aduna ishona salan sawribse keno prithivida laidiba dama khudimukse Sumi, natraga mina haiba kutung se sumi habje kamain utkini haiba matamda tungla kadobdo hana haidu hulusin adu makoina haibdo thokba targa de sumni sini masini snaw sa koin ju bible legi engadab se bible se kam sumi habse bible la pi ki ba prophecy wi thung yam lai adu thung da ba yam musu lai masi shor amada legi da bukuldo masini habsin aduna ai huji amu khara yin jage bible ase ai koina bible ase lami haina protong na ba hona kiba ishor thaja thaba missing aduna proof tongna ba bible la le han ngai hona ba I lai ho iningai hona ba thijan ba matamda mokoina asum bu khanga khanda mokoi ishor gi missing oikiba mokoina bible je chum hana pikiba missing adugi maram dai khoina mu an bada jingse mathang dana prophecy adugi maram dai khoina khara yengani masida yengse aduna Earl Albert Rowell haiba nupam lairame mahak se man ibala dictionary David Dear ka habje yamna maming chatpa aduga prophecy speaks Bible in the critic dance haiba laiking jamana in moro in a prophecy speaks habje adu mana America mafam ayam da salaga mana seminar kya toy short has the missing infidel sing skeptics sing aduga atheists sing the mana invite toy aduga makoina hangba question hangalame aduga mana marakta thalaga mana ngangi da marakta thatpe ai hangba question hangi Bible je lale haina proof pi ngai hangba hai adumai taruga lecture taruga aduga atheist ke abu skeptic ke abu ishogi midalam jingki adugumba nupa amni ma masamak se ke doge matamda isho sutta thazda nupa moire aduna ishor se lale Bible se ade hana proof tong ngai ke da mana infidels ki like me hamsing ball ni adiga friends ki apam isho thazda bale ba lady but I am so class can the Karl Marx can the Sigma lady. Me, I'm the lane, the kind of Mokoi, the Comzella kind of short hazard, putting a name, but I'm the Kedova, Mokoi lighting of the bar, but a short on Malay has it. Mokoi Tazat of a missing, I didn't put down had to be at the minor punky, a doing Matunda Mazik, I don't have Matunda. Makan Bertogi, Mark Kretsan, show your box on the way. I don't know, Mahana Bible just to me have the infidels. Shokang the mission evil addition of the column, the history, the court of the mission of the Shini had to Mahan Adum, Adum, family. Mark Seco was in 1933 that David Dear had to eat a minute to Matam the evening. Aduna Magi, Popo Tarik, around a Kangum Zetre, Masimale, number Sinale. Aduka Quena Kanga the Bamani Yang say, Bible have say, pretty with the lady, but like Punama comes a religious go away, Amagi like Puname, Lambo Punjan was there. Masi Gimanung the why they give me a Tukutsava lighting name. Most hated book in the world. Why they get Tukutsava? Why they give Masiko Massing Mamma Laitenako, Kanbiba Dugumba lighting? Why they go no camp Hagam Tobiba? Why they get criticized over Maran Siba, Adugumba,
मिपुं खुदिंग मत जात खुदिंग मत को मसी पात ngai को restrict तौबा क्वाइदगी मई थाबा अदुगुमा मसी मई थादग मांगनिंgai होनबा क्वाइदगी तमथिबा लाइरिनि मी के अमरम द बाइबल असिगी मरम द लाली हानिंgai द लाइरि पोलुम क्या क्या इ अदुबु मसी लाले हैना प्रुक्ति के ओम न पीबु ngamde अदुगुमा लाइरि अमनि सिनौस बाइबल हेपसे एखोना मखादा सु यिंगसे अदुना बाइबल से लाले हैना proof tongnigai honaba matamda achumba khangaga onkhiba Christian sing adugi maramda ikhoina yengse men who try to disprove the Bible adubu but prove that the Bible is right haiba adugi maramda yengse first aina mi try thoi gi maramda khara haijage maduda ikhoina yengse Sydney Collette command e all about the Bible hai mana sida page 63 da markna mang asumna irame sida we might as well put our soldier to the burning wheel of the sun and try to stop it on its flaming course as attempt to stop the circulation of the Bible. Haijna ekoina mak physical gi pangal sakti sinarga akoina Bible ase masi apam khuding da sandokpa thingningai gi damko numit ki maibun marakta oibugum na ko masi mai marakta ko thadun ko masi honei hai honei adubu ngam kide haina ma masana asumna hai aduga 1978 hai ko friends masa ishor thaja daba ishor lai haina suaya daba aduga volunteer ma masa musun apan tong hai ki aina lairing chai cham asigi manung da Bible de pura muthat ken hai adugi matung mana hairamba adugi matung sahi yankhai gi manung da kaidoba Bible ki society jenaba Bible society linkhat ki aduga mafum khuding da sandoki mahak sigre hongsi Bible su ini aduga mo khoina jengse masi krai dagi pangyam da Gelser and Nixki ko a general introduction to the Bible adu 1986 da phongba page 123 20 aduda asumna iramban maduni ko sidai je adai mathang da Robert Ingersoll hanko Ingersoll hai ba masi chor ta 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 banu pani mahana snapan dong na hai ko man hai within 15 years I will have the Bible lost in a mock heaven aina Bible jin chai tram ga gi manung da aina mark je mock ta thangune ne asi bigi mapun da thangune ne amukan hin kalalo heaven adubu mahak chiki hojik Bible hin mana Bible muthani ai honabani adu ma upatete sinause masini number 2 siko adegi amu number 3 da Diocletian haiba Rome ki emperor general je achuk mati Bible bu tukut sab Christian masuk mati chugan ni mana 303 AD da mana edict of Milan thokna Christian sing adugo Bible sing ge muthan ne Christian sing ge Rome Caesar hayu yad ba mi makhe mang kak tan hat ni sai thara man otan Christian muthan ne honabani adugo serious Christian masing ge asuk mati hinkalai mana Christian sing otpung ngamte adugi matungda contestant thola la abu matungda ma sa Christian ole aduga Bible li copy yankai akoina publish tawgadamni akoina phonggadamni haina ma an order thoki adugi matung sina laire Diocletian ko mana Bible muthanya hone choke mate chawa emperor ne prithibi puna muk joy torubni haiba matam sida muthatpa ngamde magi laibakta Christian go pau sandu hon bathing ba ngamde serious ga mi masing henkalai haibsi masini adai number 4 da ko Julian the Apostle hamni mana 331 dagina 363 da mana hingami mahate Julian the Apostle ada khane sakke mat Christian bu tukut sakre da Diocletian dagi mana anena Christian bu tukut sakre aduna maram oiduna mahana Christian singge mana hatpa church mai thaba Bible mai thaba ki thabuk se mana yam thorani adugu man saibni pona mi ama khaktana Christian dharma je linkhatpani habni adugu aduga man hai masi aina muthat kani hai masi man muthat kani hai aduna muthat ngai gi domo Bible da piramber prophecy habidi 70 80 da Titus na koina Matthew 24 da hairam bagi matung na kedoba hairo temple ki mathak tan ngamam leibase amum na roi masik tum na mang khagani haibini masi ke thugai gu da mokoi gi Titus na 70 80 da manghan khibini hairo mangan khiba Jerusalem temple do ma saningai gi da mang mana na 1850 da ko mana 1850 ga adu da ko mana ma ki lanmi meam ma gi lan thum meam da pura ma saningai gi da honai hairo che kari gno ba ni hana mana praman pin ngai da adu ma mai thiki mak san nam khide masini ko
number 4 masi Bible chumi habjini masina madi shubni aduga injection number 5 ta Sir William Mitchell Ramsey aduna number 5 dagi khani yengba yare Bible se ba na proof tongnya honaba matamda thijalaba matungda Bible chumi hana haijaba mising manungda maksu amani Sir William Mitchell Ramsey haiba nupa je kedukamda maja Scottish ke archaeologist ni aduga maja mamai thangda New Testament ki ko scholar oire ma convert tawba matungda archaeologist ni aduna magi archaeologist ki thabak ki damak British na ko maje manapi henko mana ko I sauba ikai khumnga oiba night ki adugumba mana do maje pi adu markse yamna brain phaba adugumba satrani mane University of Aberdeen aduga Scotland gi ko Oxford kumba da lai tame ai masing maram yam thiken sala roige maram di matam leite adugumda tame aduga mai matam da matam gi Reverend theologian si modernist sing na ko aduga skeptics na Bible je la le hena ko aduki mati haiba matam da mana thajaba adugumba mishak amani aduna mana khale aduna mana scholar oiba matung da mana khale masidi Bible je la le hena proof pi ngai gi da mana thiba horomi ko kai tawra thoji ge haiba matam da mana 1881 da adudi Bible je la le hage hai tardi x haiba look haiba nupan iba apostle Paul sina salamba mafam singje masi Laibra Laitabra, Masi Chumbra Lambra have the Mathi Jalagana man lephi. Aduna 1891 the Mag expedition of Asia Minor, Amsung Palestine the co. Masale, as my Torga, Paul Gid, Sally Bomapong Kudim Doko. Iramba Kudima extra Iramba Kudima, look na Iramba account Kudim to man, Loin Salaga, test of Hanahan. Aduna Mad Chotimatico, Atop archaeologist in the Hanamadi, equip wherever, Kuchuk Matic Sana Pidaco, Mazico, Salami. So my Torga Bible Giyumko. Home hai the masalame hiding mapam the Bible gi yum ni hainer be Asia Minor je asida man salame han ba mapam iram ba mapam dindu ko mana thame adu mana tawbde sahi tranga ma thide dikin tawruge excavation tawruge ko man sahi tranga thi adu bu mana sahi tranga thi ba matumda mapam sing to amam da loina mapam sing do yeng dana sapam matumda hai riba sing ado lukna irame ba account sing ado sum me have the phang around by your own day, Punamak later me have later Majima, sound upon me. It's short to Tazanum the Mamana do Pang, Adu Matung the Maza Bible Matazaki, Aduga, Sedeko, Sededa, 1896 ago, Mana Lighting Pong, hide with the St. Paul, the traveler and the Roman citizen have a market like to put. I would like to publish the woman the skeptic ma'am, a short hazard of infidel ma'am, a tissing Adunaco, my owners harm. Maramdi. Makoi myam pulaga masi Bible je lal hena proof toningai gi ma expedition tham adubu madugi mahi wena adugi ona taina da Bible je summi hena man I khalak podu da dei asuki mati mishing aduna ngaki ko masa angak pa phauge aduga mana sida hai yeng ko the bearing of the recent discovery hai riba lyric asigi page 85 da man hai sida ko ai loi pararu gi man hen ena makhata na nainaba matam da man hai ko mana we madudi that the book could bear the most minus scrutiny as an authority for the facts of the Aegean Wall. Aduna Aegean Wall Asia Minor the labor sigi achumyamdo masi authority and scrutiny ko not thijamba minute komna thijamba matamda masi loina thijamba matamda masi chummi hai ko achumba singa phangi and that it was written with such judgment amna achumba wayan tawrga masi ibne skill art and perception of truth as to be a model of historical statement. Aduga historical itias ko iba wala oiningai gidam kamda sumna idami hai mana page ko masi 89 da mo hai. You may praise the words of Luke in a degree beyond any other historian. Apa historian lady singdo adugi degree wana Luke have seen a history je I akulaje masamana ma proof toke mana irambani mana adugi matung degi ma Christian ole adudegi ma the New Testament ge scholar apawu oidana ma leki sinausa Bible lali haina proof toki ba adumba William Ramsey mamai thanda ma Christian oidungam ki ma ki discovery aduna maslere mathang dam yengse just Lytle Toll hai ma English ki statesman hadi sarkar gi thabak tawba aduga poet suni
अदुगा माना याम एजुकेटेड ओय को इटोनमस ऑक्सफोर्ड मा लाइक लाइसु तमने आई याम डिटेल हाइरोगे नखोइन स्क्रीन द मन मन पारगा येंबिरो चुम्बा लांबा नखोइन थिजन बिरो आइन हाइरबसे अदुगा माना नामा ओइना को बाइबल से लाली हाइना को मा पुतम ngai gi दम मा kai khongsanggi aduga mana proof to de Paul je convert to de pung hongi de hapse mana praman to ngai gi ko mana thijan ba hoke adubu mahana mamai thang de thijala ba matung da Paul je convert to de habi ki evidence me am ko yenga ba matung da mamai thong da di mana ire ko mana hai ko ta se na Paul je pungning hongba Prabhu Jisu Christ gi sabo oye aduga masina maram oiduna ko Prabhu Jisu Christ amasamukse sibri hinkat khena mana ingi adugu magi laito observation on the conversion and apostleship of Saint Paul 1747 da haiba lari asida madugi detail do oi sina now aduga sidaida hai akoina famous British scholar Christopher Samuel Johnson na hai man hai aduna haiba lari chalon to na ikhiba lari ase masi buko lali haina ko masida singnaba yaba amatako madugi masa amtan kanamtana skepticism ko piba ngamde magi lai asida ko kanamtana masi jaga jidi lali sidi singna nya oi habdo amta pide man hai masi milare number 7 da sida Albert Henry Ross Frank Morrison hare khane marx lawyer amani journalist ni novelist ni maje England masani ko aduna maje matamdugi ko magi skepticism iso thada mising aduna ko takpi budo amna hakchilanba manung hakchina lohanba adugumba nupa ama oirami henko aduga theologian matamdugi liberal theologian Bible ni haraga Bible thajadaba ko khara thajaba to thajadaba sing aduga Darwinism Darwin theory evolution theory thajaba adugumba sing to influence to mini adubu man lawyer orba matunga man ko iningai honana bilai ama kaidoba Bible se ali hana ko proof to ngai gi damong mahana inabo honarami ko to disprove Bible hami adubu mana thiba matam da dima kaidoba Bible do lale having mota mana Bible sumi hana yake mana ikibalari who moved the stone away Jesus ki resurrection ki marakta nung magi mong pham naliba nung do kana na thokke haiba adu gi maramda Prabhu Jisu Christ na hinkat ki habi gi maramda adu balari adu iba adu man father khoike hengo short haza da badigi evidence to masala thijarba matungda thajaki adi mathangda Simon Greenleaf 5 gi maramda amugen se ma se Harvard University ki professor ni Royal Professor of Law Harvard University ki law gi ko ain gi maramda khang hairaba adugma professor ama mahakche oirami mana law of evidence ko haiji gi maramda patna khang maje American gi history di ko man maje kedwen note ne legal gi maramda di law gi maramda expert ne maje mayam na khangraba expert ne aduna mahangna kaidogya matamda resurrection na se aramba phunga wari ni haido uningai gi da man lai kana mana kaidogya matamda iningai gi honarame adubu mana kaidogba thoro examination ko pazna thijalaba matungda mana asumna conclude tai madudi tasena ma Jisu Christ hinkat ki haina mana I Prabhu Jisu Christ hinkat ki de haina praman piningai gi damak lali haina I gi banupana tasena Prabhu Jisu Christ hinkat ki haina legal gi tam ko masi hinkat pa yabra yadabra haiba madugi wari lediba Bible de yawba wari adugu mafam place asina singbai maramda thoro examination tarkan masidi ekone hingat ki bagi saki chana haidi mana ut ki ba mi masing wari sana ki ba tau ki ba sabok sing sat ki ba option dok ki ba china sing ba am thijala matun masidi hingat ki na mana I aduga mana 1946 the mana lairi am phongi ko maduden an examination of the testimony of the four evangelists by the rule of evidence administered in the court of justice hai aduna achumba wan bagi justice ko sinadiba logi evidence ki rules sing adu sin rakana ko adugi mapana magi sakhi sing aduda thijan ba haina haiba lai chi ikibane adugi matungda mahana sun hai matangda mu yangsi inausin Gilbert West psycho most eminent poet ko ana mem chapa poet amane mase student amo oina kaidogya matanda Bible se Prabhu Jisu Christ na hinkat ki habje masi lale hana ko utningai gi damo onagi manupani adubu mama mithangda ko mana lairi iki observation on the history and evidence of the resurrection of Jesus Christ habje mahana iki aduga mahana adugi aroi bidai mako summe habdo phangki mana disprove tongnai lale hanu kuningai dami adu mami thang summi adu mahana
मागी सिदा सुनना है को मागी सिदा दा माई लाइक दा blame not before thou hast examined the truth है नंग अचुंब तो थिजंद्रिंग है तो कुल मसी लाली है ना मरान सिबगी थबक से सुंगतो तोरनो सिनी हाना थिजला काना थिजला बमतंग चुम्मी लाले है से खोने लेको दमने है ना माने एखी मसी लेरे नंबर 10 जोस मैक दोवेल है बनु पाजे मसी जो मा जो स्केप्टिक ने ऑथर नि को मा लाइरी इबमिनी अदो मा जे महांगना इबा लाइरी चे evidence that demand a verdict have जो मान एखी माना चाहिए क्या मनुम को माना सिमागी लाइरी छिदा है आई नोइना स्क्रीन दा नुम पाबिरो मान है जे केनो चाहिए माना को मागी हिस्टोरिसिटी को बाइबल की हिस्ट्री सेसिंग अमतुंग बाइबल की स्क्रिप्चर्स असे चुम्मी लाले हबजे मसी की मरमदा थुगाइंगाई की तम मान कन्नो होनरबो मतुंग दा है को मान है I came to the conclusion aina aigi masi ki waref da lai masi ko historically इतिहास को इन को मसी आन थाजब याब लाइरिक को if one describe the bible as being unreliable kana ममिना बाइबल जे खोइना मका पोनबे याब थाजब याब हेको ओइबे तारक then one must discuss almost all literature of antiquity को एखोई समाज द फंगलिबा इरिबा लिटरेचर खुदिंग मुचे लोइ लंथे कदबने बाइबल जे लाले हेना लंथे पतारदी अदुदि इरिबा अखोई समाज की अमखंगदिसिदा इरिबा लिटरेचर खुदिंग मुचे मसी लोइ लंथोकदबनी हाइना माना अदुगा माना सिदाय अरोबिदा having done this I believe we can hold the scripture in our hands aduna asigumba myam de thiribam tung aina khangai bible je chena pairaga ko and say haigdamne the bible is trustworthy and historically reliable bible je khoina thajaba yai masi ityas ki oina masi chumbani habje maha masamang asumna haiki aduna mahai base the new evidence page 68 tako mahana hari base asumna mahana iki ko masini sinausa adugi mathangda bigo olson hariba masi jo brilliant surgeon haidi khoina surgery tawbo khoina operation gum tawbo surgeon apabani ko mana 1955 ta magi lecture ama pirabo matungda ko ibo masi gi bible je lale haiba sina chingbi maramda pirabo matunda sarta amana mongon challenge tawgi ko no magi kada wari yam sange du sasararoge aduna khoina challenge tawbni ko aduga hairibse kaino sorry satramna sorry masina wale maki nupi gi parents na ko ma se bible je chupme habje masi gi maramda ko challenge tawkimni chumbra la haibdo adugi matungda man hai ko manas dai mana surgeon amagum na khoi gi chest thabak macha khaibu gum ko bible je dissect tawga macha khaiga masi la na ma pu tawge na mana honagi hai adubu mana asigum investigation thijalaba matungda ko surgeon amoina thijalaba matungda ma kaido kana man hai we find something that seems to be an error ekona masi lale ana khanba kariguma khara phangi adubu but on further reflection hairi badu da koina khara khanjanna khara munna ko koina khanjalaga thijanba matamda hai and study nainaba matamda we show that our understanding had been settled masi puna muksi ekoi gi understanding ekoi gi khangbang amagi shakti je iho hobagi khangbo watpagi masi lale haipini na man hai sida then made us sit up and take notice aduna hai basna ekoi je lekhalale aduga masi khangalani thijanba matamda khoina khangadabse adugi matungda di ma je agnostic oramba isho thajanamda ba oramba ma isho thajare adu mamai thanda ma bangladesh sakki ko sida lairi tajuk from agnostic to ambassador to bangladesh hariba se masi gi lairi sidagi sumaina tawki sinausa aduga mathangda train thoida khoina mu yengse akoina Rizal Lumsden habje masijun 1938 97 da ko ma che PhD ni mahak che asini haiba nupa je kaidogi ham matamda ma se yamna maming chapa ko parasitology di parasite ki maram parasitology parasite ki maramda cell biology ki maramda ko ma je Tulane University da ka din oibni mahak ki makhar PhD ko student je 300 PhD je ma publish tawgre ko trend ko tawkhre aduna publish che ju magi document kya lising ju ko scholar paper myam publish tawgre adu ma je winner ko and winner of the highest award for parasite aduna parasite maram da naina ba ki wang ma thaki manado phangban pani maha se kedoba Darwin gi theory da am thajaba ko evolution theory dam thajaba isho thajaba da gumba adu man fa amani nongmadi magi satra amana monda challenge tawkibne henko adu matung da challenge adu ki matung da ma samuna hariba evidence thijane chumbra namra adu man ma thijan ki
थिजलबा मतुंग मा खैदोबा बाइबल जे लाले प्रूफ तो गया मा थिजनबनी अदुबु ममै थंग साइंस की साइंटिफिक ओइबर रीजन म्याम येंगा मतुंग मार्क्से थाजकी अदु ममै थंग बाइबल थाजबको अदु क्रिस्टियन अमु ओइर खिसिनौसा मसिनी मसिना पार्ट 1 खोइ मथंग प्रोफेसी की मरमदा खोइना मु खरनेनिजी मसिनी की खोइ निंबे याइसिनौसा बाइबल लेबसे लाले हाइबा मिसिंग से बाइबल थिजनबो वापदगी बाइबल से लाले हाइबने खोइना तसैना बाइबल द थिजन बतारगदी मछि चुमे हिस्टोरिकली चुमे साइंटिफिकली चुमे हाबजे अखोइना प्रूफ पिबो ngमने खोइना थिजन गदबनी अदुन इस्नाउसा अखोइ जु हुजिको अखोइ ब्लाइंडली अखोइना बाइबल द थाजगुमसे इशोना जु हाय ब्लाइंडली थाजगुम हाय शोनको एविडेंस द येंगा थाजु हायनी अदुन अखोइना बाइबल जे थिजलसे हाबजेनी थिजलदा चुमी हाबजे अखोइना मिंगोंदा उत्पंगम नियागिदम अखोइ जु अदुगा थाजछि हाबजे मसिनी तसैना प्रभु यीशु ख्रिस्ट हिंगतकी हाबजे अदुन आइगी मथंगी टॉपिक त जुको अदुना आई प्रोफेसी की मरमदा बाइबल पिरम प्रोफेसी सिंग साम साम थुंबदुगी मरमदा इन एग्जांपल खरा लखुलगा नैनजगनी मसिगी दे मथांग असिदा लोशलसी ताबिरिबा मयामदा शोना पोपी बोइसनु इस्नाउसा बाइबल दी साम द साम आरामबे याउदना अदुना अखोइना बाइबल जादुन थाजगदम हुदिक पृथ्वी थोंगिबसे अखोगी सोल्यूशन अखोगी अरांग खुबंगिदम अमत नायरबु पाइदि बाइबल जेना पारगा थाजरगा को जेना लै भाइबसना नंग एगी याइफबो ओइगनी नखोइसु थाजबियु हाइबसे मसे एगी अपलले शोर फतना तौसे सगद लेबी पाइसम थागसरे नाके तो कामी कोइना हुजिक नै नखरे बाइबल असे क्यागी मतिक चुम्बा अदुको नाकी बाइबल असे बु मांगनिङाइ मिना मै थादुना तौनिङाइ होनबा मतमदा लाले हना पुट तौनिङाइ थिजलबा मतमदा पा चुम्बा खंलबा मतमदा नि क्या मतमदा क्रिस्टियन वे की फैशो असिग लम थागसरे अखोइ नाकी बाइबल असे दम तौ खुदन चेना थाजदुना लेबा ngamba हाइबदो नानु हाइबियो असी नतबा अखोइना साकी लिसिंग लिसिंग क्या सु लेरिबिनी पुनम अचुंबा मैम से अखोइना खंगदुना मतम खुदिंगा नाहक्ति असेंबा इशोरने हाबजे थाजदुन लेबा ngमहनबियो तारिबि सिना खुदिंगा सुमा पानाइदबो बोल पिनबियो प्रभु यीशु ख्रिस्ट की मिंग खुरुमजरी आमेन।